Кыздар һәм егеттәр, эфирдә бәйге тапшыруы һәм һеҙҙең менән Нәркәс Юлдашева. Минең бөгөнгө ярҙамсыларым. Минең исемем Камила. Минең Латифа. Һин дә беҙгә ҡушыл. Нәркәс Юлдашева ТНТ каналында тансы проектында ҡатнаша. Байыҡ конкурсы еңеүсеһе. Бейеү менән 4 йәштән шөғөлләнә башлай. Шул уҡ ваҡытта музыка мәктәбендә фортепиано классында ла уҡый. Ошо ике сәнғәт төрө араһынан бейеүҙе нығыраҡ яратҡанын аңлай. Һәм Заһир Исмәғилов исемендәге сәнғәт институтының хореография бүлегенә уҡырға инә. Әлеге ваҡытта Гүзәл Дәнс бейеү студияһында эшләй һәм дәрестәр бирә. Иң баштан мин һеҙгә бейеп күрһәтәм. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Әйҙә баҫ. Был бейеү ниндәй стилдә? Хип-хоп, брейк. Юк, хәҙер әйтәм, клиптарҙа шулай бейҙәр. Потанцовка? Әйе, потанцовка. Ҡыҙҙар дөрөҫ яуапҡа бик яҡын. Ысынлап та, был бейеүҙә хип-хоптан һәм эстрада хореографиянан да хәрәкәттәр бар. Был бейеүҙе билдәле йырсылар Мадонна, Бритни Спирс, Бейонсе клиптарында күрергә була. Һеҙ уларҙың клиптарын ҡарағанығыҙ бармы? Әйе. Оҡшаймы? Әйе. Мин башҡарған бейеү джаз-фанк тип атала. Джаз-фанк? Ул музыка түгелме ни? Әйе, ул музыка жанры. Исеме оҡшаһа ла, джаз-фанк бейеүенең был музыкаға бер ҡатнашлығы ла юҡ. Джаз-фанк донъялағы иң яңы бейеү йүнәлештәренең береһе. Ул 21-нсе быуаттың башында барлыҡҡа килә һәм шоу-бизнестың төп стиленә әйләнә. Клиптарҙа ҡулланылған джаз-фанк бейеүселәрҙән яҡшы физик әҙерлек, көс һәм акробатик оҫталыҡ талап итә. Ул ҡыҙҙар өсөн дә, егеттәр өсөн дә яҡшы. Бейеү алдынан һәр ваҡыт тәндәребеҙҙе йылытабыҙ. Ә ни өсөн? Бейеү хәрәкәттәре эшләүе еңел булһын өсөн. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙ ҙә беҙгә ҡушылығыҙ. Ҡулдарыбыҙҙы ҡатыраҡ тотабыҙ. Тиҙерәк. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ул аяҡ менән эшләйбеҙ. Өҫкәрәк күтәрәбеҙ. Ул аяҡ менән. Дөрөҫ. Дәртлерәк, дәртлерәк. Алға. Артҡа. Гел бейеү, гел бейеү. Һәм икенсе аяҡ менән. 1, 2. Хәҙер мин һеҙгә тәүге хәрәкәтте күрһәтәм. Иң баштан уң аяҡ менән торабыҙ, тубыҡты бөгәбеҙ. Шул уҡ ваҡытта ҡулыбыҙ йоҙроҡҡа йыйыла. Шунан уны асабыҙ һәм аҫҡа төшөрәбеҙ. Еңел һикереү аша беҙ киләбеҙ ошондай ҡиәфәткә. Әйе, дөрөҫ. Аяҡтарҙы алмаштырабыҙ. Шунан һул аяғыбыҙ китә артҡа. Ҡулыбыҙ, әйе, дөрөҫ. Ҡатыраҡ ҡулдарығыҙҙы эшләгеҙ әле. Бер нисә тапҡыр ошондай ҡыҙыҡлы хәрәкәтте эшләбеҙ. 1, 2, 3, 4. Ҡанаттар һымаҡ. Шунан ҡарабыҙ теге яҡҡа. Ошо яҡҡа. Һәм ҡулдарыбыҙҙы йыябыҙ. Дөрөҫ. Тағын да берҙе ҡабатлайыҡ. 1, 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дәртлерәк һәм каттырак хәрәкәтләрдә эшләгез әле. Тагын берде кабатлайык. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дөрес. Монда карайык. Монда карайык. Дөрес. Хәзер музыка менән тагын да кабатлайык. Һеҙ дә ҡушылығыҙ. Ике, өс, дүрт, тегендә. Монда барыбыҙҙы йыябыҙ. Дөрөҫ. Молодец. Джаз-фанк йомшаҡ, талғын ғына башлана ла, сағыу, дәртле хәрәкәттәргә күсә. Был хәрәкәттәрҙе эстән шартлауға тиңләйҙәр. Бейеүсе үҙенең кәүҙәһен ян-яҡҡа йәки алға ташлай. Көсөргәнешле һикереүҙәр һәм пируэттар яһай. Ҡыҙҙар, хәҙер икәүләшеп бейеп күрһәтегеҙ. Башлайыҡ. Ҡулдарығыҙҙы ҡатыраҡ. Дөрөҫ. Рәтлерәк. Латифа, йылмай. Достар, бөгөн беҙ клиптарда ҡулланған джаз-фанк бейеүенән хәрәкәттәр өйрәндек. Ул ҡыҙҙар өсөн дә, егеттәр өсөн дә бик яҡшы. Һин дә беҙгә ҡушыл.